Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 26 tarík Julai 2026, roibar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, ehón soledde hálotor uore Bangladecór hókumot ar Bormar hókumot loiyaré Rohingya ókkolore wafes nizaibálla buliyaré hotábattára hoódde yíanor modde goto hoóddin age Bangladecót Rohingyar mutallek zimma ada gorédde Triple RCr chairman Mister Mizan Rahmanor torfóttu uggúa intarviu diyíl. Intarviu íba fúniyaré ehón hás gorí Rohingyar somacot ar Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé asé de Rohingya ókkolor dilor mazé bic dhoilla hósmos perecani foida óigiyé goi. Yíanolla muhajiri Rohingya kemot asé de Rohingya ókkole ki saádde yíanor uore aijja muhajiri Rohingya kemottu ekkán boyannama jari goijjé. Boyannamar mazé foila cúrut hoódde, Bormar hókumote Bangladecóttu Rohingya ókkol nizor wotonot zaibou de hítarare honó alok alok nozoriya loi torika loiyaré namor fisóttu honó kessú lagai dibou né én hoi foila sowal. Yárbaade Bangladecóttu ziín Bormar mazé imigreconor hañsé Rohingya ókkolor lis de feçáiye, e lis ín mutabek manúic ókkolore honó basá fúna gorér né? Ar Arkanor fottí uggúa femili hámica ek sáñte táke de, ek femilir mazé háñtzon manúic táile bái, boinain, bafain héndilla femili baindá. Ar héçe zodi ekzonoré toslim gorí Bormar necenaliti sitizen zedde óile bakigínor hálot hondilla óibo, ar hítarare inkar gorédde óile kiyólla inkar gorédde? Zendilla honó decot gór hóra maincór lis loiyaré héndilla hálot ókkol gorédde né, héndilla ódde óile yíanor mazé sowal boddá uçédde ki insáf imandarir sáñte gorédde noó? Yíanor uore hás goríyaré ek femilittu duizonoré zodi Bormar decótte diyé de óile, ar duizonoré decot gór hóraf manúic hoi ilzam diyé de óile, ar duizon Bormar decótte noó hoi inkar goijjé de óile, zendilla Bormar mazé 1942or kanun loiyaré endilla manúic ókkolore becá-becí dec sára, hándan sára, endilla dhoilla bolilla hálot ókkol goijjé. Ehóno zodi yíanoré muntu rakí Rohingyar mamalar uore fáisala gorédde óile, yían ekkán 1942or kanunoré Rohingyalla buliyaré estemal goijjé de héndilla ói zaibou goi. Yárbaade ar Bormar hókumote honókkan sobut sára tahkik nogoríyaré héndilla zodi decot gór hóraf manúic hoiyaré Rohingya ókkololla fáisala gorédde óile yían bicí hótornak, hás gorí ettorfiya fáisala gorédde híanolla buliyaré yíanor uore manúic ókkol hóufot asé de. Yían insáf noó, yían ekkán mustokbelor mazé Rohingya ókkolore arekbar ódode Bormar decór hókkottú, duniyar insáni hókkottú mahárum gorédde yían baade ar kessú noó. Hás gorí uggúa nosoloré endilla Rohingya koumor uore furafuri nosol kúci gorédde yían daházar. Ar ehón foijjonto dec duniyair loi hás goríyaré UN loi, UNHCR loi zetorilla mamala ókkol asé, ziín Rohingya ókkolor mamalar uore tahkik goríbolla komiti ókkol asé UNor matahate, iín beggún loiyaré miliyaré zodi Bormar hókumote fáisala nozadde óile, yían ekkán Bormar hókumotor torfóttu monmani goríyaré Rohingya ókkolor uore dubara yó nosol kúci gorédde. Ar honó endilla duniyar international community, UN, UNHCR iín zodi zimma notádde óile, yían Bormar hókumote hás gorí agelóti Bormar mazé asé de kanun yíanoré amolot anédde, yían honóttot ói nofaribóu. Muhajiri Rohingya kemot asé de manúic ókkole yían fáisala zadde, hás goríyaré Bormar bútore noó, honnúa decótta, honnúa decótta noó yían, yían Rohingyar bútore. Ar Rohingyar fáisalar uore ze honó dece, ze honó endilla international community Rohingya sára zodi endilla fáisala gorédde óile, yían Rohingya ókkole honóttot mani nofaribóu ar nomanibóu. Yíanor uore kéyal rakíyaré mone hoilé aró thaim lagók, mogor hákikot fáisala ófan foijjonto Rohingya ókkol intizar goríbou, en hoiyó muhajiri Rohingya kemottú niyalaiyé de boyanor mazé leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ICN komitittú ekkán elannama niyalaiyé Bormar military council hókumotor uore. Ar Bormar military council hókumotore honóttor mazé ICN e kobul nogoríbou, ar ICN or mazé kobul óibolla buliyaré Bormar military council hókumote becá-becí kucíc ókkol goijjé, mogor kucíc goilleyó yíanor mazé kamiyab noó. Goto hoddin age Filipinor rajdán Manilar mazé zibá ICN or mitin óiye, íba baade Roitar or report mutabek ehón foijjonto ICN e fáisala uán raikké dé ziyán yar age lotiyaré fañssán ejandar uore ICN e Bormar military council hókumotoré kobul goríbou. Híyanor uore ehón foijjonto ICN dhothi roiyé. Aró uáno hoódde Filipin adde Borma loiyaré gom, mogor ehón ICN or zimmadari zibá Filipinor sorborahi gorér, íbar mazé ehón foijjonto Bormar hókumotor loi bicí dhoilla hotábattára hoiyé dé asé, ar mogor furafuri ICN e Bormar military council hókumotor uore ehón foijjonto furafuri razi robbot no. Yar baade Bormar torfóttu nomainda aileyó mogor Filipinor hókumote yíanor uore hotábattára hoiyé dé asé, ar Bormar nomaindayó hotábattára hoiyé dé asé. Iín ittifakor uore no. Yar baade aró 2021 or mazé zeéñtte Bormar military council hókumote ana kuk goríyaré 2 mac baade mamela híyan ICN e hál goríbolla buliyaré e córot ókkol fañssán iín di raikkíl, mogor honó halotor mazé fura no. Yar baade loti Bormar military council hókumotor ehón óiye dé raza Min Aung Hlaing e lagatar tar torfóttu kucíc goríyaré bicí dhoilla hálot ókkol Bormat goríyaré baade ehón Bormar decór raza foijjonto boni giyé goi. Yar baade goto Eprilor lotiyaré Min Aung Hlaing hókumote becá-becí kucíc ókkol gorédde ICN oré buzáiyaré ar ICN or zoriya mamelaré hál goríbolla ar ettefak óibolla buliyaré endilla kucíc ókkol gorér, mogor edda hottú Min Aung Hlaing hókumote ICN oré yián Bormar decór dakíli mamela, eçé tuáñra honóttot mudakhalat nogoijjó hén hoiyaré manáiyo goijjé dé asé. Yíanolla ehón foijjonto honókkan behétor hálot foida ói nuaiyér hén hoiyó Roitar hóborot leikké dé ettú zana giyé, aró bicí hotá ókkol hoiyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, goto 2 háfta loti óiye dé ziyán ekkán diyán but loiyaré 500 foijjonto Rohingya ókkol ziín Khalij Bangal Irauddir doriyar mazé háñzi giyé goi, yíanor uore international media ar international community ókkole hás gorí UN, UNHCR or torfóttu becá-becí kucíc ókkol goijjíl, ar ehón foijjonto ar hóbor yían ki óiye ki no yían háñzi giyé goi. Goto hailla DVB ttu uggúa article leikké, Rohingya ókkol ehón foijjonto ziín háñzi giyé hoór iínor hóbor battiri hoçé hén hoói. Ar ehón foijjonto Arkanottú ar muhajirin Rohingya kemottu Rohingya ókkol janor forwa nogoríyaré endilla hóraf rasta bái Indonesia, Malaysia zaibólla buliyaré kiyólla mori zargói, yíanor wajá ki, yíanor uore ar hás gorí UN ar UNHCR or report mutabek cótor mazé takriban 7% zendilla háñt zonor fisóttu ezzon Rohingya ókkol zorur nuksan ói giyé goi, doriyar mazé lapota ói giyé goi, háñzi giyé goi, mori giyé goi. Motolob, 100or mazé 20 zonor uore mori giyé goi de héndilla report ókkol asé. Yar baade yó duniyai bóror mazé e doriyar hóraf rastar mazé moijjé de héçe bútore hás gorí fura duniyar mazé hísab sailé Rohingya ókkol zeduggún moijjé héndilla oinno mikká honó zagat óiye de nái, ar honó koumor bútore óiye de nái. Ar kiyólla buliyaré Rohingya ókkole mootore moot nosiniyaré endilla hóraf rasta baiyaré e Adom Sodor dalal ókkolor fúañti oinno mikká zargói, yíanor motolob ki? Ar Rohingya hoóde íba honnúa? Rohingya ókkol Arkanor fukor hísab mazé táke de uggúa musolman zati, zibá bicí deri lotiyaré zulumor tole asé, ar bicí deri loti zulumor samna gorér, mukabela gorér, zibáre e Bormar Buddhist ókkole honó ottór mazé uggúa decóitta manúic koum hoóiyaré toslim nogorér, yíanolla buliyaré ítarattú e mootor rasta yían asan ói giyé goi, ar gair kanuni rasta loiyaré dec bidecót ikká uikká cánti tuaibólla buliyaré zagói forer. UNHCR or les mutabek duniyar mazé hók sára uggúa bodda koum asé de, íba óiye de Rohingya koum. Yar baade 2017 mazé Bormar military council hókumote Rohingya ókkolor uore zani fúniyaré uggúa bodda nosol kúci genocide goijjé, zibár zoriya takriban 7 lakor uore Rohingya ókkol ek sáñte Bangladecór mazé border faraiyaré aiyaré jan basaiyé. Ehón e mamela yíanor case International Court of Justice, ICJ mazé asé, mogor ehón foijjonto military council hókumote íba uggúa decót gorédi hámla goijjé de ar operation solaiyé de hén hoiyaré e mamela yíanoré ehón foijjonto honókkan faisalat zai nofaré de héndilla hálot banai raikké hén hoiyó leikké de asé. Aró bicí hotá ókkol leikké article íbar mazé, hás gorí poráleká buzóiya zanoiya Rohingya bái boinain beggúlune fori soónnan bicí zoruri asé. Mogor Rohingya koume honó ottót híinoré zorurot nobuzé. Endilla hoyek percent manúic asé somajor mazé gelde 8-10 bosór lóti óiye de, endilla uggúa mahól foida gorí diyé. Rohingyattu hín fúnonnano zorurot no, hín buzónnano zorurot no, hín manonnano zorurot no hén hoi endilla uggúa mahól banai di félaiyé, zibáye sirif Rohingyattu nizor hók loiti, nizor lou, nizor foran, nizor jan mal diya sára honó ufai nái hén hoi uggúa somajor mahól banai félaiyé. Mogor hítarattu uán zehénot nái de, iín beggúlun gorí baade ki óibo de yián honó knowledge buz nái, fúañti uáno nái de, zaibo de hoçé, loibo de hone, yiáno honó hóbor nái. Sirif háwaroré eto boro 60 lak, 50 lak asé de uggúa koumoré fakkara far. Zendilla e zalem Mog Bormaye Rohingya koumoré baçi no félaiti age nizor koume nizororé baçi félaiyé. Zendilla ehón e zalem Mog Bormaye híanororé amol goríbolla kucíc gorér, ziín Borma de Bangladecór dormiyanot Rohingyar wafesir mutallek hotábattára solér yián. Zendilla duniyar mazé ze koumor bútore alok alok guruf ókkolot, forik ókkolot, dhai ókkolor mazé baçi zagói, borat goijjá ói zagói, koum íbar mufad moksód alok alok ói zagói. Ammotto e koum híbare afosor mazé uggúa koum hísafe ek rastar mazé ainti honó ottor mazé kamiyab no hían ói no fare, zendilla ehón onorara Rohingya koum ói giyói. Ek góror mazé fañs bái táikke de óile ek bái ek ek gurufot, ek ek dhaiyot, ek ek partir mazé afosor mazé baçi giyé goi. Noóile só, fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.